السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. الموضوع ديال الفيلم اللي دار عمر سي وعلى الانتقادات اللي تلقى بسبب الفيلم. الحرب ديال أوكرانيا كنعرفوا بأن فرنسا استقبلت 100,000 لاجئ. حتى واحد ما انتقد ولو العنصري إريك زمور ما انتقدش هذه المسألة هذه، علما أنه ضد الهجرة. عمر سي اللي هو معروف هنايا بالأفلام ديالو كيفاش قدر يندمج وكيفاش يقدر يدافع على الاصول ديالو وهو حامل الجنسيه الفرنسيه. بزاف ديال الانتقادات من النهار اللي دار الفيلم تاع لي تيغيور. هانتوما بقاو معايا حتى الاخر، شوفوا الفيديو ديال عمر سي وما تنساوش الدعم ديالكم فهو مهم، وما تنساوش انكم ديروا البارطاج، ما تنساوش الانضمام الى القناه، ومرحبا بالتعاليق ديالكم. J'entends des gens qui disent que je devrais dire merci. Si je dois dire merci, tout le monde doit dire merci. Merci. C'est des trucs comme ça. Merci à qui? À la France, c'est des trucs totalement ridicules, mais c'est une manière justement d'essayer de m'enlever, de me pousser et de faire en sorte que je sois plus français. Mais c'est une façon de disqualifier en fait. Oui. C'est une injonction qui disqualifie. Voilà, qui dit, bah, lui, en fait, il compte pas. Il n'est pas français. Alors, on a essayé de faire qu'il ne le devienne pas, il est devenu, bon, et puis maintenant il est, mais regardez, il est là-bas, donc c'est pas vraiment un Français. Trop tard. Ça sert à rien, ça sert à rien, et ça changera rien surtout. Pensez ce que vous voulez, encore une fois. Moi, je sais où j'en suis, j'ai cette chance-là. C'est drôle parce qu'on échangeait avec Philippe Labro, qui est un journaliste beaucoup plus âgé, qui disait la même chose sur les États-Unis. Il disait, mais en fait, c'est trop tard. Les théories suprémacistes, les théories extrémistes, c'est trop tard. Le monde a déjà changé. Mais c'est d'ailleurs pour ça qu'ils sont à l'agonie, et c'est d'ailleurs pour ça qu'ils crient de plus en plus fort. Tu sais, c'est le dernier souffle avant de crever, quoi. Ils savent bien que tout ce qu'ils pensent, tout ce qu'ils essayent d'avancer, et leur vision de ce pays n'est déjà plus possible. C'est pour ça qu'ils sont aussi virulents. Ils savent que c'est déjà fini. Et c'est pour ça que j'aime bien leur dire, trop tard. Parce qu'ils comprennent bien ça. Trop tard, les gars. هانتوما كيف ما شفتوا هذا هو الفيديو ديال عمر سي. سولوه علاش درتي هذا الفيلم ودخلت وعلاش الحرب ديال اوكرانيا، بزاف ديال الحاجات اللي دخلوها له في الاسئله، ولكن عمر سي كان ذكي. قال لهم الحرب ديال اوكرانيا ما كانش واحد الاكتشاف مجنون بالنسبه لي، لان عندي عائله في افريقيا، عارف بان كاينين تماك اطفال دائما في الحرب وكاينه بزاف ديال الاسر مفككه. قال لهم انا مندهش من هذا التاثير حتى لهذه الدرجه. قال لهم علاش ما كتاثروش مثلا فاش كتكون الحرب في افريقيا. الصحيفه ديال لو باريزيان وضحت بان هذه الملاحظات ديال عمر سي ما فيها يعني حتى شي عيب، ما فيها حتى شي عداوه، وما فيها حتى شي ضرر، فهي وجهة نظر، واحد الحاجه كان كيحس بها. هذا الجدل كان قائم بقياده اليمين المتطرف. مارسي كان داكشي اللي حس به كان كيقولو، ولكن كان تيقولو وهو عاقل وهو مهدن. والهدف ديال عمر سي كان هو انه بغى يخلي الفرنسيين انهم يشعروا بالذنب. فكنقول لكم شكرا، تحياتي لكم.